Ütü gününün gündü Kiyoka Kranı'nın öküratçılar, radyodan istatçılar, epirge, Time Out sportivine biri, onlar ıhtatçı Nikolay Bestine. De, bugün birgi студия бытыгар жаңы чулуу болаттыра браты нагабыгыннар ылдытты келелер окурду биги студия бытыгар бүгүн Михаил Васильевич жана Валентин Васильевич ылдытты алдыралар үтөкөдөн жөнүнөн де бастан билгендер эм Михаил Васильевич албакки көрөн билбит булукта кинетон советский союз эки төгөллөх бронза призёра эки төгөллөх кубогун кахайына же албак те Тбилисига болар медведь атынан күрөктеге онтан датын дан колоп болун албак албак нуроттар экенин турнирлерге местелесбит бөгөс онна студенттерге советский союз хетте де көрлөк чемпиона бир кентуттар бөгөс бөт онна кини киндикетте Валентин Васильевич кинемия туста хаджибута советский союз спорт мастер кандидат болар онна саха республика республикадагы бочот тахту татчы бүгүтнен билдер де бастыгытылы оттон Валентин Васильевичке беремин тогу жетер бүгүн биги бу тогугон агыс сылттан ытыллар братты нагабыгыннар турнирдерин тула капсетиях бе тогу жетер бу сетимин бу спакка он аксыз төгөлүн быйыл 11-12-чылага ытыллыга онна бу күрөктеги кайдак сагаланмытай бу күрөктеги хамытын историятын сегетен көрөкпүт анан же бастыгытылы Валентин Васильевичке беребин өтө күннен бастатан туран бүгүнгү кылынан оуячы онна наставник кылынан бара учталдары онна бем учтал аймактар бен эжейдер бен убайдар бен бары кийиттер аңастары учтал күннен хетийлактыга аан эринен эгдделибин барыгытар ситиини онна элбак барыгытар норовиюны тон быйыл беги турнир бытыгар онаксыз тогулдан ыытылда турнир быт беагабыт учутал наставник нагависин Василий Павлович сүйсагарананар бээ төрөт жаңы олуктоктурнабыт беагабыт дугулак нелеген жаңы улуун дугулак нелегиттен төрөттөк кинер биэс бирге турабитүлер эте кинертен амаулаханра Никулай Павлович кинеголоро билеген бары үксүлөрө туоха сеннере жокузкайга аны жаңга баалдылар онтон экис убая нагависин Тропин Павлович бу жаңы улуугар онна дугулахына билдибики бээ маңнеге хабиет культура халаячыты булан билебите кинет хеннере оголоро эмие бары үксүлөрө жокузкайга үөрөнө үлели кымны элдер. Онтон үс брат Убая Михаил нагависинен эмие туох маңнайга комсомол маңнайга туох үрөктөк ке эдер сагар хери хыллар көрөл бүтө. Кине ого тоо. Онтон эжия нагависина Софья Павловна эмие бу то бичран труда туох комсомол тугун камсаанын кытылага эгая де промышленный орион тутутуар мага кытылага кини оголорами бары билеген жаңынан верхаянский гаданы он жокушкай габары сиендере четилекте гүлөлү хамны хыллар у сиене Сергей Владимирович Даван Катеников билеген то улус администрациятын холбер голованы холбиачыта нәүләлесілер, ол көді бары сетейлі әқті өләлейлілер. Онтан хамай күралары бе ағабыт, Нагависин Василий Павлович, төнші тоғыз сүйт бәуіс ұллақтыр ең. Маңнайғы, дұғылақ маңнайғы өскулатығын өскулатығын әме бұпышнығы бұлар. Онан дағатан әттеқа бе әбет Нагависин Павел Моисеевич Майсе ягынжат ден косатынан беллер дугулак маңнеге хебетнен хебетнен үлла бите онна ите дугулак осколатын маңнеге арыйбы кей булар. Ол осколага бияга бит онна үйрөнөн
онтон жаңы куратыр кийлен жаңы орто школатын бидер бите жаңы орто школатын тынчыдык шүшөдөн ике кылак бидер бите онтон лакини учутал учуталлан орюн арас не электрдер осколаларга учутал учуталны үлле бите эдер жанатон кини бейте олаганы бары хери хылларга спорт дунан бараларын телевидиларын керете баратыгар спортка чөлолоха кта тух бартыгар активне кыттылах кенеттон бейте тух бытынан эркей бытынан улахан уңоктах эте бегиттен бар бутын манчары багалай дене атылары бите манчары багалай ден кене итат хаддах иңер биттире Ото кине эдер элян эдер татенах онна бар атагыннан накыллары бите ыхтарга кариялян атагын үтөр бактык мехалан дохтору оланы колкостар оруганга аны колкостар кудды кариялян баратыгар тох бирис комуян оннан бар достан дегеттер кин атак ол тох кемигер өргөдлүнар бехна узда чоң көдөрөчү Брашиловский стрелокте. Сенан саагам я шөй утаччы бытнан эте. Би огодда бытна кине бегин батыннар алдан булка үрө тергер. Кыра булка ден куска кобакка аттагы ташет. Онны байна дахта булачы. Бегин оголор бу хетте оолу бар бытын батыннар алдан. То хетте ол, хетте ол онны үскүзде олата Холора иги агагат холобора вон огону төрөтөн латыннар атага турган ди. Анда иягет чи жоройди. Майгерин. Мандрова Татьяна Михайловна ден кине арылах нелегиттен халлар. Бейте хесеттин элекиттен. Урулара ите мандраптар, амоптар, старынар, хелипсептер тен төрөттөх. Бе ине бит эмие тох педагог Начальный класс учитал это. Барулаха, Берханская курка, Дугулах нелегер, Оскула элла это. Начальный класс тар учитал это. Он там калин, уян аллы бутын это, десака, хевидисейнен, Өрсулар гулла это. Кене, тара бусулыгар, бу, ханга десат аллы тугар, кетанча, уонга бит. Кетанча уонга, туаха, Дугулаг уяныгар кинеатын эңге биттерэ. Эңге биттерэ. Олен бейна өйрэ бит. Кине туа үйлэхтэ үйлэхтэлі битэттэн. Дже бу, бутыр олдар. Браатты нага бүйіннар. Дже барышы батыка кэлэхэн тур олдар. Дже бу олаттар. Дже ким-ким туынан жарттынарай білген. Тон Михаил Василий Хөбелі бейт. Ағағыт тахайттақ Новый сын Павел Васильевич. Это же атыр хамулы хаммыт. Тонши тогу сүз бьем бир хыллағы тэ. Кене жаттон коммунистке ударыныга үлейт бәдді. Өлі құмытағы тұғайыз бөтен институт өй туын техникумы бітер бітә. Онтан ұла Верхайынска қос көлілән. Алыс күш көлілер. Онна чабары тоқы бартығар активіне күттан, спорттен бартығар. Онтан әміске ғалян. Чөйден сағығар тий бақары өлі алпыт. Ата кіне оғылыра үс күйістақ, үс күргіттара бары ұлыған үйерек тәк жөнлер хиен бағы, манна қораққа долар олар, жаңы долар олар, шөйдік бары хетілі ақтайлы алыр. Алғы? Алғы, кінеттен оңа Нағависен Василий Васильевич кен, Бачук Баска кен, кіне Борону Госколы тұғар бәтөр директорынан физкультура жұталы өлі әбіті. Әме тұғы үйерегірі бачотта құлайды. Кіне Дени Петровскай қораққа физкультурна өбіті әбіті. Әме спорт мастыра тұстук. Кіне олар оттан бары ұлхан үлелеріне бар үйерегтенен үшөй байтық бары төт үш күйе үйен бары манны балылар. Ұлхан күйе Екатерина Васильевна Нагависна, райсовет президентінен тоқы бір жаң олуғар үләлі елдер. Әлбәқ еднәддәқ. Онтан еті Нагависын Василий кәніттен Майсей кәлір. Нагависын Майсей Васильевич. Бұл бейімге бір атыр бұд тұстық бұд. Әмек еп қораққа атыр бұд бұрық қопқа үйірімміт.
أمريكا البرسيتي للداخ كي مانا يقدنا بيقى جان غامي قبصغي ماستر والبطا كيني أمي أسكيستاق أسكيرغتر أمي أنا شوي بايت أدوك توقتر غا ويرغتر مترنر ولالي جاللار بيركيس ولوخان كي Лариса Моисеевна билеген тоқа Қазақстан өлелер. Ол Қазақстан өлелерден билеген өкелен үнгемге бейқаме 10 тыннақ тенінен кіне марафонға хүйдіге қастады местелесті ұлларға. Бұтыр тағыта ме Қазақстан туыр ме местелес бітеді. Онтан еті аттыға тұрар Тропин Василевич өсі мейттен бұрат кіне маннолар қораққа Астыд дүгірақтақ, Егоровскай авиационный училищені көлбіде. Кені ол онына өрін айлян боксаға, онына тұғы дүзуда тұстан Америка ұлыған хетейледі ағады. Онтың кәлім бұл егуіні бітар амаран білеген Алроса ұлыған өлей бұлан. Япыта дегені алмас батыры тұғар сүрін кей бұлан білейінден өлелі елдер. Қоғылақ, оғылары үйкен күрі ол өрін әлдер, күз өрін бітірін ұжы маңды тоқ министерсіп әуілер елді. Жә, барығыдың білді біт, де? Оның Иванна ғывесін ол күрі. Күрабырат. Иванна ғывесін ғамай күрабыт, 69 ұллақ кей. Кені әме қорақ қоларыр, ол үнінің тоқы үмбіді бетераны. Медицинадан бәйтін түрәу сүрген медицинадан капитан медиси астапқа бар бұта. Оны білейін маңына өлелі елдер. Оғылыра ме ұлатан ола депутатскайға абе диспетчердер тойынныр болан оларыр. Күйі маңына министерсті бәуелелер. Бәйті әме бейгіттен әме хамы өте хетейлі әқе біт. Қапсайға спорт мастер. Барға дейті де спортқа қыстығас. Әвеккетте. Сөп, Михаил Василевич кәтілі беребет, де бұл күріқте егет, тоғын асыллаққа, де ғағаламыта, де жаңға ұтылып, дейті туғына. Дәнші тауысыз тоғын асыллаққа жұған. Бе ағамыт, сәтті өнбес сағығар, үбілейгер, туғы бәлік тибет, үбілеген тәребетті деп бітер. Атуаққа жаңыларға тұрыңы дәбіліқтен олыдық бұлуы паметі оңырғына да өйдіркіне. Олын кенетейтін ұлынамыд мастағап олан Алексей Егоров өгітті кәпсәттен онына бейі спорт бұд ғамай туға үмсанап Степан екен төсіманына екіскегі үлілері құрия чейін спортсмен ол кенегінігітті кәпсәттен Мастақаптың әлті күлақ дейіне, бәрқа әскеге басты кі, үшілкі әскі тұрғынері братиянаға весін дейін тәрібіп. Ол тәрі әне қолыра паддес қылауыта, бейулыс бұд қылауыта, Стручков Константин Николаевичтен, бәйтәме түсінуға мастер кандидат, мен ама чуаста барығым, кейіпкі бар, Рукавишенко Виктор Виссарионовы, дейшіні бәйті жарықтабыт, Виктор Виссарионов сөйіс көйіз, Молодежка, он на Европа молодежка президента, европейского чемпионата молодежка, блин, киев кабар. Он поддержал то, он на курактине дуровен нахтык берхаска куракка утига вакан котину бута мин договорован товарен партнерен Петр Васильевич, он начал органин он на тренер, душа директора берхаска урионигене. Күлақты үддік тамын ақты бар бұта, ол күлақты еге Хаққайрын бары күштіақ тұстықтыра Қапсағайға бары қалп беттірі. Бағалайап Мақсым, Николайап, кем бүліттен өрқаяңы, онына Хаққайрын тұстыға абай басқа атыр бұт. Бары қалан тұстықтыра. Үнені күлақты үддік тамын ақты бар бұта, онына бияға бұт өрбіті, онына бәйтін спецпристерін чемпиондарға тұттатап ұта. Балай Максимға, Николаевқа бейті хақа әдді, ғылын нетті хақа астап ұта біт, оңыр бұтым ебіт бәу. Хақалы, туақ сары, хап, оғын, хаппықылары,
ونطوغ يتلوكتري هاخالو يتلوكتري وخان بلجان رين البارت جولا تانستر بلختابت شوكين ورقيان بيتا هاشوي تطابط دي انتون تي سلاحسن يغسكوبويد يغسكوبويد بطا بيس параллельно оголор көгтерет бебит дуголаха брат нагавын ден орюнга хасадан оголор көкрөк тийтип теме параллельно кроголор онто каңыттан же бу жокускайга көгөн келбите бу көкрөк тий он билген булганы брат нагавынлар көкрөк тийлере бир хамы улхан көкрөк тийден болот хапсай хапсай дистерге а класста мастер норматын толуруп мастер норма шөп ите каңыттан көкрөк кыйтылдар бул бите ма бас жаңга Kuratılar üstte uydurdu bu da. Ondan iki tanca hatta altan gün bir günü yediğine nar tuvaka bu yokuşka uydurdular. Bu tüken tuvanan maktanı etmedi kendine bu bu but kurak değil barata modunla bulurlar. Modun kolektiver onun hala açıları var. İti kurak değil hılına duğru ve naktık teriyelleri var. Бахта бүтэдэт бэ нагы тратт. Э, наашвэ. Наашвэ. Он ити пандемия хэмэгэ токтууж үтэ. Жондор агалар олдор бул тоонага сылла хагалма планы тохо унаксы сарата гөрүн итүлдар иде. Э, ити. Он ити хорок хэмэгэ токтууж үтэ. Токтууж. Ой килиил токтууллу та. Оссайнан күрөк тийби тагалам үтэ. Ота хылынан актага хүбэ бесла. Ромнагам хэттон бесагар, он мен төдөн бесас бар. Бекканскийге тұрыңыр алыпты. Хағаламыта. Онына кеметігер. Торжественно ұлыспы ғылабаты Устучков Константин Николаевич жаңы бочота ғырызданын кеметігер беттірі. Үлкінгейе. Беттірі. Онын бұқан өрілақ кеметі. Онтан бұйыл бөеме ровна ағабыт сүйіс сағығар. Онына еті Владимир Владимирович Путин бұйыл ғылы бартын. Наставник педагога деген билдер битнен кине хана бу турнири үтөт. Э, наача. Я буйылгы турнири кырата кырдаты хака тох уратылак болары. Ото бу турнирга икки абсолютно яны 75 кедири, онна 75 ден үя ден оңрам. Олонно бейлу спорт администрацията уханлык поддержкалата бу турнир бартын тарайныгар. Бартыгар кинлер кытынылар, онна кинлер учур дигинанлар бу абсолютно чемпионлерге хүшти тончалак качыннан. Бу качыннан де. Бу качыннан. Онна бу Лохан Чоран Хакасанна иккендерге, икки яңы абсолютно чемпионлерге. Эмие барта арнаменна би браттына ойнар онна ага бу тетуака дети ажи вотону маталар туга қатысқатаңында таңыз бар бұлар. Онына бұл туақпар яңынырғы бар тұр ұлыс бұл. Үсегер кейтбеттерге бастабыттырғы, оны кісілерге, үстерге барылығыр. Қатшыннан приз тұрады. Ол бар тұр қолы басты кеместі 35, 2 кеместі 3-бе. Онына үш месті 15-тен бар тұр қатшыта білген. Барта келді, барта үтвен дейс бұлан барта. Бұл қаз бейді яңға да? Яңға, иә. Нәрі. Басы ұлған күрек тей бұла тұрар. Онына жаңы үләттірі, арас тәрілттілдірі, бөлігін ғылалырыңын бары қатшыннан әме көмі пристерігі талдар. Спес пристерімен алып. Спес пристері тұрадылар. Манна таланна, жаңы таланна тұстығар. Оны бұл күрек дей хамы әдәр перспективіне тұстуға дейін қолғыда дазы. Әдәр бұлама месіліс бәтәді әні пересілік тағы. Оның бары кәрін күтті қынна да, жақап сағы жеттер. Оды бұл күрек дей қаттан мағана бар жаңы оғылыра тұстуақтыра дейіні бүн, отта іспәр. Бәйім зімдәктер бір көлі бүн. Осынан бұл қапсағай күшке айданыр. Оннық. Бұл сезону тұқы томпыға Юрий Гарулевич Василиев турнирі арай бұта, де? Оннымен ұлған құрақты. Оннтан де бұл жүкөскайға бастықы ұлған құрақтыңын бұл сезонға бұратты нағылығынлар. Турнирдері болуға оның көтетімен білген беге қылғас тоқта болға барабыд, ол кәнеттен ұйытылары лықпыд, әтейлері лықпыд, оның қаяндағаны әриен кәлерін. Yeah.
Эшэ тогөл үтө күнүнөн күндү радионун иштечилер, унун күхөкөрөнүн көрөчүлөр эфирге тайм аут бири, микрофонго редактор Николай Бестинов, унун мияха камералар режиссёрдор Николай Слепсопайдын, унун Николай Дмитриев. Жа, телефондору ылан сагалыкпыт, бастыкы ити бар. Алло. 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 Үтө күнүнө. Алло. Бир авылдырок. Ага, ити күн. Бир авылдырок. Misalnya, balam tu mekaran bulu lah kalau dia dem. Halo. Aha. Arah aja kan? Ebet ter televisor kan? Arah. Ebet ter teh. Eh, balam misalnya balam tu mekaran bulu lah kalau dia dem. Boleh orang ni kerat doktor kan bilat tu, barang. Wanen darin, wah, jadi kendera do langgalah awak sekolah sendiri, tapi tengahnya, ya kedek tengahnya, cuajan boleh lah petara, cuajan boleh kerja, orang rasian darah, jam, cuma itu boleh putar naja, cuma yuri bawa niaka, niaka dah bunuh dah, tembu dia, ayam kadangnya do langgalah, tapi jam berbar larga. Jemaah jastar di sini ada pun doktor kejangan net sedikit itu dokter jangan lepas dan tak kata ni harbun nak kena doktor sedikit entah itu terhantar dan rasanya na harbun nak kena itu bukanlah kami ke ikat tak kami kami jauhkan ini hitam je abang so orang malah jastar malah jastar bahaya orang. Сәп, әне қамақ тау, үтетілдір неген. Е, білдігет кеме әрі бітін? Тұрпу малыш, мен баста кетерен ерім. Де. Үш күттіру үштала. Сәп. Бұғал ақты күтетті. Көрілір ұрыр бітті, бұға бірі. Истелір ұрды. Сәп. Агоника. Агоника. Агоники. Онында, шөй байдық ханалда де. Тәтінің байдық. Аха, бияқа 32-006-16-та, 32-006-16-та телефонларынан үйтігілер қытын, халғы берек қытын сөп, бағаналар қытын, әтек қытын сөп. Сөп, әсі бері үйтінің ұлабыт, алло. Алло, үтекүнінен. Үтекүнінен. Бұл қатса айтымдан біреге, ман неге кейіп Бригендер булартан готпаш колени килер дике. Бирок кантуа тоо. Өсөкчөндөр готусу хажыга кыстагыстар гыт. Бир школан барандар жа чахырларын карам хажалдар. Тустан хатаваттар каябаттар аны. Ол 10 дүккөр болуктан кийинер бул не бар баа туста бардындар баалыста. Капсага ден бүгүр бүгүттан ким оттор, окоттор. Бүгүр кахаташ коен деп атат. Ол үчүн хатар гоп боллар деп болот. Токси ханды дийон. Сеп, мактал. Аха. Сәп, де әті түгәттілерді, бір абыланы. Бәға тұқ теханы кетейді, ашқу берелдерін. Өте ашқу өнөттін тұқ. Құдыр тағаты, ағайқылы ағаты келер біттіреді. Тұқ жетер, кімді кемеді құлар басын неген дегенен. Өте әйт тұқ теханы кетейді. Өте қапсағай федерацията, өте қапсағай хүджиялыра тұқ Ото ажаз болыр гыта дик вебсайт на кемер кай ихтак тинет. Аны те амбасак туго херити не берелдер билген. Олорак бир туакта пасинна де тустара тугар. Ол баста карити нук баке дүмгар ото окту батана кайан таксар. Эн кайдара на туга хуак табулдардан те бравлалдыран нук. Ото Уркотту тюгер бұл ана қайылдар өте де, хистехи де бар өте, атақтахан да бар өте, туғындыңдар кемері оқтырдың дендер оңыра қатылдар бұл ана. Әме бұйынен әме тұралылар өте де. Тұралылар біреме болан қалар, өткен хұрақтырғы, хұрақ күрақтығы өткенден ұстан бейелдер өте. Әме табыға оқтыңдар, үлләтіндер дендер, кемен кейлі Ашқо берелдер білгенде, олайын түрк қайғатылар бұлар, кесі болдың дендер. Олар ертұрар, бағарымен олар тұқтыра. Қырайан нақиқы
ямра кыйны берелдер эте. Таңга тоннактарына. Отаби мен тустар кеммер капсагыга уяктарга бир деме тегелен тустачыбын орёнгөн. Онно ыяны хоклач. Барларын кетти абсолютно хырас. Барларын кетти тустар. Мен кайсып килемдан чом. Жаднагыз килен тустар эти. Онно эте. Бирген ите ыяннар тустугуду булан. Evet. Bana Vasilis Lüşko abi bahsedelim bana ne miyene di absolut ne gökeyi bitim diye di. 6-10 kille hadden. Süsü bek ille canı. Kayan absolut ne şempiyon bulan tura bindir. Sö, otu bra bulahim bir hılaya, hılaya bu bakka ton hotur hotur olur yerdi. Ondan üstü olur yediyem bitten. Kete hevip ola hadi. Sö, halgeri yakadın sö, otu dükkü 0-0-6-16, otu dükkü 11-6-16. Bu kurakta yiyer de. Hamel elbe bir takı tühel bakki gitti hacı butay. Kim nek kıttan aspıttarı bilir döndü. Tabi ikemge 100-100 ağuan kasıraki kıttarlı buta. Elbe hap. İri yağına 92 kıttı buta. Ooo. Ol rekord ede. Ondan bana barı Hakkayren uzborna kamanda ta paşi barı tuzlu buta. Kim? Те их олимпиада участника Лазера, Европа чемпиона, Белоруссия чемпиона Андреев. Вон на кем не. Бары улахан тустукта бары Абай Баска. Старын юка бебеби жаңлар амай кел тутта тустук бул. Жаңгыттан бастыкы почётный мастер туакка капсагайга. Bu yıl tostallar ne bari? Diye? Evet, tostallar diye. Evet, bu elbak yıkıtının diye bu hayo erik alamalı olur da bitti. Hakkari yapardı ya. So, bir yakari diller isteye kayın. Alo. Alo. Alo, ütü günden. Ütü günden. Aha, iste bir. Evet, tekay bir diye bu. Murat'ı nağılığına tostullarında ketevit. Sette ol üç küsken de. Bu çocukluktan ben müteveyt panorakken avuğun altı sıkarın kütçası yitavın. Böyle gittikçe bu Urkut'tan testten bilem. İğne avuğunda avuğunu o türkçü bütün orar. Töğe vurduk bu kutun türkçü kiniye bunu modu bütü diyen tete çağına kutu yedi ikiye. Ve bu tuştuğu hatatır. Пенала прямой эфирге көстеді өзен. Мақтал. Сөп, мақтал. Де, бұрыды. Прямой эфирге. Одан не ерла. А, тұнылы, туғылы ғақан ады бұлай. Ихе, мұндық сұру кейін сұры бұқытты? Сұры бұқыттыра. Мұрқыттыры, нәрі, прямой көстеді әше бұлады. А, оны, прямой ға тақар. Дейін меға білдерділер. Aha, o da finallara gösterdiler. Gösterdiler. Aa, bir bir radyo bile hettir bulak. Bu hem bulanı radyo üretiyor. Tak ti uyban panomaryo tu bu programlar törüçünü de onu Arabut bari de onu bu törüçü de var. Onu bir sehiteren öseten iten bir yapıt bugünlerge. Oltu bu pakam oldalık. No imene kas keybu bu putun töy hennemi putun töy hosyem bu putun Jadi orang orang boleh gangor mut, buat bi kayak putian, eren eren. Orang boleh bu, uya sih orang nastabni kelunan. Orang yang all elbak tuh terayan ulilah badilah, elbak ucu ini na uya sih lgar. Orang na bi nagutar tuh tu pedagogis kay dinasi aja ikus. Ideva 200 biyon hulletledi. Anok bara toq kiyitler oğullar bara ülelerin tuunan 200 biyon çe biyon ta taqsa hullen. Ye biten ağabtan gitti qolba. Na şuydi intrihini. Aha. Sö, onna kiri bilet basqa di. Basqa. Basqa bol basqa doqatlar. Madunga bolar. Aha, onun bahalayman çara atna. Bemi bahalayman çara. Anje ey ağa qutduq. Bahalayman çara atından Я национальный спорт кинегер ытылдар субботага хасадаттан хагаланар кисилер вончастан онтан хасын күнүгер эбекке дылы же бу хасылар болот эми ар таркан атын бу жактара 15 килога дылы онна 15 ни оны бир токтак наалах тоо жетер бу хороктор хайылдар де хайдан баран хасын күнүгер де абсолютно кекелер де кытта онды килбеттер де кытты бу таражандар
Kırak tespit çoğunluğu. Kırak tespit. Basit günü göre kırak tespit edici onları. Kıttır, bırak dağıttır. Ondan Kayandağını kolora bu süs tehinçeler bir yıllı kızın bağıra bulu kızına Kayandağını yağını terimi kıttı kızın adı. Sebep ondan hırıt, eddetten hırıtların kıttın. Bet nisaka 4 çastan hağalanır. Hağalanır. Onunla hırıtları kızın söp. Yağını nağıt, onunla her bir ebi olur. Onda bu kurak tiga elbek canı olatları mı master normal tolu doktoru di. Batta. Bu kurak tiga tan ofsaya bu bir turnir bu ona usta bu butun usta tigar canı tan hübbetten daksa olatlar eder olatlar master normal tan tolu doktorlar. Ne Ona bu otur sürükaya kas yünem da tan. Otur bu o a gur a tuhta plan. Masterskan normal aklan. Yenen yangılar bara hebli turun yedira. Bu yıl da ana je bara. Elbak bolan kıttıqtara je. Bu yıl kıttıqtara je meren labin. Otu baydırın tulun istelle bula. Ettin je. Ben aylanlar. Kişteleninden ondan je. Tustu kadder yoga kebir. Sö. Je ösü yitini labat. Alo. Bratın da gülsünler. Турнидера оннан кинлер олохтора бу үчакка олорго улахан колобур болар. Олен хагарин туштууну капсаадап таасыла аттырдан итиштин мактал эгерде онда он агыс түгүл үтүлдүктө бу бүччө болбатак бу туштуктары улахандык убастагын бу жекерген атын хака Jonwer hergetiger üçtatarga olorgo bilen qolur bolar. Onun uluhan adderin çedir. Qantan reydin? Mehid yüz gulab. Eje. Wali hen. Mikhail Dmitriyevich. Aha. Maqtal. Maqtal. Aha, je örkemge bi ha spor ministrinden ürülebit. Örkemge bu iltimen siz komitetin sporka salay bit, je? Mikhail Dmitriyevich gulab erid betne. Söp össe bir Ұйтыны лабыт. Алло. Алло, үте көнінен. Үте көнінен. Аха, қанттан әрейдден. Дегіз қайттан, мар қанттан әрейдден бұ. Үйті көнді бұ, бағаған ағанды. Ұқ, үйті, Михаил Васильевичка. Бәр оғы байбытыттан бапросы итағына бұ. Үйт, істен олар. Болғай. Михаил Васильевич, үсті бұлдақ, сәбеске үстім бір жөрі боланыттан, үддіртағымға тұстығы кейбі өтіттан кім Ani kene kemel testu atastu ta bu sakalı seren testu ta tabuktan hedde turar bilegen kahana takar turar onu kayda körüle akani onu biste yapdım bagara bu bege Mikhail Vasilyevichten Mhm de ben hana ağan ben körü bile hedderim bulu Tustunu tri umay dittan olran hakkınız barna kamandatın jargın bar tukur olurabın Mhm Direnye derülelerin, onunla tustuk olatlar, Kayda jarıktan alların hasadda helakette ağlan tutta kapta alların var tükürübün, bilal urabın. Uapsay tustu nağını küşke tabuktuğunu tabuktuğu liklaman kolumra tüytürün arayan arasadiyen bilin nağını mana var bu şöydük bu hübilin tempelerin ıhtı bakka hübilin iti Jarıktarın, hılların, turur, mutlulların, hiç istiklerine bu kadar Paris Olimpiyatı'nda tuzluklara diyen erenebil. Ondan öten eder bu atlar ite bilgen bu tuvak turun yürüye, korkun turun yürüye emeğe şey tuttuğundular. Bak yakında da Niptuganska gemiye slip sop diyen ite bulun olamaya, çürap çevirinler olamaya şey tuttuğunda. Bastata, altın bir kile. Altın bir kile bastata. Ona bunlarına ededler bağlılar. Talanına kolatta toka üşüldük çoşu yakana da onunla çekecek tuak. Beyan talanın tonu kına da onunla üşüvey trener götü bey kına da. Ola bura bir baybal bey ki Burakovka tüvespe planı yollak çoğumut. Kini bir gitten ola Kadıdanı kamna paka hasa dertetten yarıktan onunla tuvak bağır kıl kapatın bartın bilen bartın uslu bir bütün teriyen ağa uduk
ياقا ودك خلورا كران بيجني وكان تستوك ترمر بتا كاركتر بتا نويان. ونن ترين يتنا ميل وكان تستوك وانا تستوك تكبر كيك جانا برتا تستوك بيت تنا تستوك تا. بيان جانم توغار دوي دوم توغار دري بنا غوريو نون بيان غرس بلكان توغار تستار بلاكنا بيان كيك تاكن. Turukka kiyek ta khan. Turukka kiyek ta. Ya tabiling imlana European nugete nar onlar katta da patna doydu da kal batat. Kubistan diye. Kubistan. Ottan onnu blokta ki qolunda erki. Je da kustartda bolgu. Onnuk. Jalan eti qay khanatın onların doğatta. Allah bu bratın ağabeyinde kodu bolu. Mikhail Vasilyevich ottan kinni bilbeki hoq tustu getir spoya getir. Ondan je Mikhail Васильевич тылын, де ылынын, еңеринен. Де бірген кілгас тоқты болға барабыд, о контенттен кепсетей бетін салғақпыз. Өші түгіл өте күнінен күнді күйға көрін, нөңі көрі әтчілер, арадиынан істі әтчілер, тайм-аут беріне бұл әпеге көрі құт. Бүгін бігі студия бұтығар бұраттын ағы бұғын әргіл жеттілер олар, де Здравствуйте, Рунь. Где ты? А, мы хотели мало скребить. Джарра. А, Николай Гавриевич, а ты не учил боги в Улане, не учил и билет боги. Я школу навела, не учил арга. Отрицательный результат, тоже результат. Он был на том, отрицательный результат, и у тебя, когда бы ты, я тебе не знал, что не это было, я тебе утонул. Onu doğru canlı kuru kaydattığına Kırdakı'yı unuttuğun olsun Ulan küpürü barını emin kapsası yakınadı yine Onu yaptı o hanalı hakkını izinle Sebep eşte bir eğitim alabıt Alo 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 Ütüyü gününden Ütüyü gününden Kantan reddin Dikusu kurattan Eğitim isten olurlar Gacetler bıt Mikhail Vasilyevich kanalı Valentin Vasilyevich Keti isten gaddi Үлдіктіған нәсірігіндерге бәбі тіргендер білдерейін бір бәттіріп. Құрылысын бәлірі үлде хәжеллері оғыттықтар еттіргенінді. Біз ұлттастырда қағы көддер үйден ұқтығы. Тұқтығы ғаны үйденді. Сөп. Тұқтығы етті, мейтті етті де. Отта бұл кәлінгі кәмінге тұқ болады тұрар де. Қолы бұра Арасия кәнеттен те кәлі әжі бұттыра манна, әп? Арасия кәнетті, Арасияға бұл қанжанға күджік туық бұт мәлтағады көддір үйде. Онтан бұл әдәрдерге туық болы. Бесік құдуға атынан нүчілі таға түпікі бұл Арасия болы. Онына бұған сәтті кейлі аға соға үтчу Николай Ақылып көптен бастады әдәр ол, әп? Урмынетін тұстар ол батақ. Әме бір әдір Николай Ақылып көптен ол бастады. Барларын әрәләқті ғон нұлға қайталады, де? Туши ғон нұлға. Өте ол бұд соғытчу. Лев Павлов күттіқті аты, Лев Павлов әшеген күтті батаға, онына жәбі өнетті келі абасты аты. Етінде күддік, онтан болана бұл Власко атынан, Юрий Власко атынан бұл әтияға бүтін әресеті аты өнерге екі ол бұд әме әрәләқті бастатылар. Ете әтті 19 келі аға. Роман Николай Аптен бүлі бұғыға, онына бұл 611 келі ғатын моматтан жәрді, Артем Сүліп соп, бастатылар. Әме әте олаттар соғыттылар, олығы әрәләқті барларын ғон нұлға қайталан бастатылар. Әте әме ұлыған құраттығыларға. Онын бұл ғана кенілері бі үңір баты бұд, тоғы жеті қарысты бұд, әдәр оғылары де, Әдер олаттар балылар қайтылығылар. Оғыларға да қайтылығылар, үтчаттарға да қайтылығылар. Оларын ұлған жаңа көхен баранлар, бір тренерге хайданлар хайдабақы қалалыға дейді. Оның әді тоқтыға? Өте, өп көтер. Приемістіміндің сен барлықта қолы бұра, мен дұрғылаққа бастан, әттіс класс көвенлерлен жаңы олар, ол бастық тренерім кенеті. Хәттістен ақсыз класқа. Онтан мен
90 сонус класска берканска гүйөлнө тиеп бер. Кини мийитте басылат. Дальше анратак. Николай Михайлович Давыдап ровно мен жол баркал бир күнө кемете. Амматтан хакача тренера. Ол кылан бейгини жарактан каракты бутун уян. Дигнахти Москва физкультурный митран калбеке. Жөдди жарактан каракты бутун уян. Мен ол 2 кыл жарактанан 90 конуска өрсүлкө бем ямар. Спартагусто Васлабтым. Ол кандидаттан колобора 14 кинимин өрөтары көтө, нон дөтөр калмайды. Аммага ол эмиген дальше Бураков Георгий Антоновичке туака киеп кайтар. Онно же шуй тренерге бий жол бутуп тибем титиби бары результат көтөрүп бет. Колобора мен симлегим Виктор Рукавишников 2 сылыгар Хевеской молодёжка чемпиона. Молодежка Европа, кис призера, разы болар. Мен тия түлі 2 спортивный разрядтен тибесі бар. Декабыйга Украина улаханыңы күрақты етер. 3 месті болан, разы мастер спорта болалымын. Түй. Онтан я хэттоны кылтала табарғым доғырым байбал. Молодежка хэттоны кылдақы 2 болар. Онтан ағылан. Хэтто нюсуллах эти туака Тбилиска турнирга кем туака нти Иранискан текис места булан кубок мира туста барат он тан хагаланар бары хити хите барата ну элбахи бары хабыт инне элбаха хабар бута болар ди отта би янна тиер битер бейе булан ти биппет бион теп коля ванна амма вала ванна кирме апфия дядиен эмия Очолор гаузе бигиттен төсөл кыжас Россия Спартагын улахан жоңун тө дисприжере ул барды. Ол олор тусту тиен тусту тра. Лён теп коле кален битран келем баран. Дмитрий Петрович коркунга эредлак үлэ табул бута тренер деп тон кастал. Маны тилер этеди. Бурокоп Каспийди тустука Бо хоруна хобартын хорунар күстәх мәртәгәрәтләре унда туспа җырган диләр. Ә, табигене бастаянна күне буе тугабы бүтән бар торттырар әтә. Асадалыкка, күне салыкка җыркәтә грамы төрт бүккән, уяны төс бүтән, уна җыркәнтән Касби дипер юм оңор бүккән бартын бәбет каранда анауру дүләтеп. Ә. Уна канның минутага кайда картар бүккен, касочконы бер бүккен, касочконы бүккен бар торттырар ди. Инеген аз бир дикини беретер ди. Онда курак тиге бар тигар. Топ бар тусту курак тиге битен бартын. Таблица тын оран, кас балны картар бүпүрүн бар торнар атып. Онны кире бүдүрөтө. Инеген аке не бе тавлана. Кас минутта каят тугар атактап бүккен бартын. Тустумун бар олорон көвермун олорон бар хур ялач. Төдүсүндө атакта бүтүн, иккисүндө мен сатта көп бүтүн. Көмүскө матин инде бар. Кансер мүтө халай бүтүн ди. Оттон билген ото хурунар ванна бар тетиндик билер булагына оча тренер Хайдар. Ото бар тенте барка энтип папла. Колоро. Оча кенеме бетиме бетиме Хайдар Хайдар. Бетиме Хайдар ванна билген. Олорон ми Хайдар. Жарык тир кемигер өсө Үс сұлты ұстайлы бұды. Әде. Тұваққа, ауан, үкі ұлағы тұғыз партикадың ұры дәссір. Хәттен төк кейта Украина чейін көміскі спартикадың ұры дәссір тұваққа тұсты бұды. Хәт, ауан үкі келе. Сағарам барады. Оны тұстан үс анды дүй чемпионын, олимпийскі чемпионын ұрғытты. Сүлзін анды дүй чемпионы, кем, Леванти десі олимпийскі чемпион, үс кейін ұрғытты. Барлан гэта нисия дэн бар, тачалар бар. Иккикіге, түйет-түйекке, үсіске дэн. Ол түмігар алтта стропнойынан туар абута. Бәкі кейсі бі бар? Бидеді гэттар бака. Онын үстіғ тұсту гэта. Тұстуыны білер бұл ази? Тұстуыны ола бартын, үмпігін-чимпігін бартын білер. Бал бер бәкі үйлтачы. Ол әбсәтіне тұсығы яқтақын Очконна кая ямна каяктагын, ямна кая базан очконна. Атын кая хуак. Атын кая хуак, нар кая нэрэ, тири хуак. Сэ.
Оонун программалан бе? Очоотто богор кийдалар. Олох. Нарка яктап бенерден. Тоготоннан кей. Оттон колобра алкаскаттар яминген очоаттар машине бар. Сакер ин. Олох экерде жан хаям кей. Ускотустават ден эвсетна хама крата алкас үс блокта. Сепи хасы бир иди кидде истехайн. Алло. Өтөкүнүн. Жара. Бастыкынан. Таналыбай тимине. Бастыкынан. Мен кайбаш деген шети урукку балагынын кепширин биритнен шүбехетти. Бейни барсын атын союзда шүлекеле таар бутыр ити төрөт төрөт жоокка хетти. Мен яха мехайбаш эшке алган опуттак яха эти келер якын барабыз. Бастыкынан. Ике команда этери якалар дейтти. Ити хоору жачылууста баа хоору балачылар баттынар. Окунан бала сакай эгер манны бебитигер. Күчтө агулаттары эми атын ике команда кудоңгора манны кадамы бака ата манны жаратты якалар. Жооп чөтүгөн көштөн келете болду. Ким кай ким кайда? Икини. Мешинакка этебет. Бул үйтө ашай деген но токтото окуна дейт. Нетерин, терин таадан биттен икедли. Күчтөк терин, сайдетен, терин реалистилашлен кепше кана дейт. Үйтө ашай дол индире, ино кепше кепше деп яха. Токана бла яна. Сеп. Жара. Вот эй, мен билетемин. Иккитен чекке хыллаха миген. Доғырым, табарым, байбал, пиниген, онына әте білген чүрапчия бар. Почетный ректорын өлелі ұран Михаил Дмитриевич үңірілерінен чүрапчия өлелі кәлбетім. Школантырына әкі зам директорынан. Ол кәлін 11 үлілі әбітім, 2-13 үлгі дере. Ол онына өлелі бітігер Хассабдаттан бит дағылы көтіп әкі. Кын райынлары хәләкәләттән, икіли жарығынан жарықтан 11 ылы егер 5-6-8 класты өрімі толаттар. Қолы бұра Окракап, Роберт, Бестіріп, Тимур, Айнитап, Коля, Олимпийскон өтие, Лондонға күртті, онына Россия қасты дұрында чемпионнера, президентера бұла үміттіре. Тақсықтарын өп, тазетіға олынна, Ол таба, доғырым байпал, оны темікей дүнтіста үңгірілерінен, ол кәмге бейт голыран, мейінгітті, бәйбет тренер бет. Георган Толевич Бұрақоп кәлін үлес біте, тұрапчыға. Үсті ақымнаны бұл бұта, оны дегіне бартын ерішімден, бартын аттаран, ағын таңағын, бартын шөттік тәрекдіққа, мантанна тақсықтарын әп, күсті ақы, Оланы өте күшті әуле бар бұта. Оны шүрапчы тұстықтыра бара, үрсілтті апағыны көттір біттіра білінген үләлі елдері те апан Асиеп, Юрий Владимирович, шүрапчы ол спортивнос көттін білген старшы тренері. Оны әдбәк тренердер Данир Романович Нестроев, Сысалятин Гнат Михайлович бары, Ите үтөлөк тренер болтура, Яковлев Егор Олканеттен. Онан үле канна барар, күшке, онна требуйданар, онтан результат келер. Мен қолы бұрайты 11 үлі әпітен кәпсін мәпін, ол кәмінерге 2 олимпиада учасында тақсыптыра кәрекен, онна кем айын итап Николай. Онан қантан бағыра тақсықтырын әп. Сөп, мақты. Бірем өміт бітірі, тігінен тиген кәлі, кенеге бітін туынан кәрсе бәкі қалды өт, күлгастық әтем. Бұл үбірейді ақылға де, Михаил Васильевич, хәттон сағығыр кенеге тақсияқтақ, онына бұл ағалары, бағалай манчары кенеге әте сүйс ұлдақ, үбірейді ғарналақ кенеге ме тақсияқтақ, оны қаяндығаны тақсы Аныз кенеделеға, субботаға өрібілге бұл бұраттын ағылы ғынлар турнирдерін көтіп бәппет, де ардархан атын бұл жағар екке ұлқан құрақты хиытылыға көйілақ сүйісті түйін жанан нағраданылыға. Оның өттен бұл құрақты хиіне сағы дүрі етінері кампания екі күн көтдері оға ден білдерділер субботаға оның өрібілге бұл әпірі кәтәхін маман каналға оның бұл сағы дүрі етінері кампания күйіға кіраныгар. Дәрі бұраттың ағылы ғынлары турнирдерін кәтәхәбет, оның өттен еяқа үңірі бұтылына кәрбі кетер барға мақтал.
Унна халгы хитигини багарабыт. Дерчөл дөрөй болон, аны эскеп ергедилер.